Ortodoksisessa kirkossa vietettiin eilen pääsiäistä, jota kristityt pitävät suurimpana ja tärkeimpänä kirkollisena juhlana. Eijän päivän slujbal Panteleimonan kirikös drevlän kalnikonzovi eulog nengavä härahvasto. Koronavirusan leviemisen peria uskovazii potakoi tehpanemah malittu kois. Slujbua saikatsoi internetas. Tänä vuon samatila oli karjalan kaikis kirikkölöis. Uskovazil eju päivi on kallehin prozniku. Hristos nouze kuolielois. Rahvas pietah iloa. Eijan pien päivi negi kiijau. Kruositut jäitsät da kaikinmoiset pastokset. Emendät jo enne päivä rostutah prozniakah. Eijan pien loppih suuri pyhä kudai kesti 48 päiviä. Tänä vuon meijän muas pietih eijan päivän ikkunat nimene akcii. Puolen yön aigah rahvas pandih ikkunoille palaja tuohokset. Akcih yhtyi sadoi petroskoilaisii. Jan fotokuvat löytyy taas sosiaaliverkossa eijän päivän ikkunat hashtagal.